Pranu Sulcis, datus progetus. In prus de is fainas po amparai su tessìngiu produsidori e sa circa, Su Pranu Sulcis finàntziat su crescimentu de is abilesas in is istitutus scolanus de su logu. De is cincu milionis de eurus postus a disponimentu de is iscolas, prus de dus milionis e trexentumilla eurus funt destinaus a tres istitutus superioris chi tenint seu in Carbònia, s'Istitutu po s'Indùstria e s'Artesanau Emanuela Loi de Carbònia Sant'Antiogu at otentu cuatruxentunorantatremilla eurus po cuncordai su progetu formativu Fràigu de laboratòrius innovadoris po strumbullai s'abilesa creativa de is istudiantis e cumbidai oportunidadis noas de traballu in su Sulcis Igresienti. Sa scola Cesare Beccaria at otentu prus de unu milioni de eurus po su progetu formativu Sa sienda produsit, su turista tastat. S'Istitutu Gio Maria Angioy at otentu setexentucuarantotumilla eurus po su progetu de ammànniu de abilesas in economia birdi e sa cuncordada de unus cantu laboratòrius didàticus. A ponni in atu is fainas est s'ex Provìntzia de Carbònia Igrèsias. Is arresursas depint essi assinnadas intre su trinta de su mese làmpadas de su duamillaesexi. Lìngua fueddada lìngua bia. No ddoi at benidori po sa lìngua sarda chi is piciocheddus nostus no dda cunsiderant parti de sei e de s'identidadi issoru, chi no dda imparant e no dda impreant in sa vida fitiana po comunicai. Po custu sa Regioni at investiu prus che àteru in sa scola e in is sportellitus linguìsticus de su logu is arresursas a disponimentu po s'amparu e s'avaloru de sa lìngua. A ddu nai est s'assessora a sa Cultura e Istrutzioni Pùbrica Claudia Firino in s'ora de s'atòbiu Lìngua fueddada, lìngua bia, a su chi ant pigau parte espertus imboddicaus in is diferentis progetus. Cali si siat punna polìtica no serbit a nudda chi no ddu at una scidada de cussièntzia asuba 'e sa chistioni, in prus no bastat a investì dinai, at aciuntu Claudia Firino, chi a pustis no ddu at coerèntzia intre is programmas. Seus tambeni a si preguntai cali lìngua imperai e deu creu chi a pustis de su traballu mannu po standardizai, immoi tocat a tenni in contu de is variedadis chi s'impreant in su territòriu. A parri de s'assessori a is entis localis Cristianu Erriu, sa lìngua sarda est una sienda de sarvai, incapas calecunu intelletuali dda cunsiderat pagu fini, nosu no seus de acòrdiu. Serbit una lei regionali e tocat a ratificai sa norma europea po s'amparu de is lìnguas de minoria. Segundu is datus frunnius de sa Regioni in su duamillaecuindixi ant postu noixentumilla eurus po s'amparu de sa lìngua sarda in sa scola de dònnia òrdini e gradu, imboddichendi a centutrintunus istitutus e duxentusetantaseti progetus. Po fai funtzionai su sportellitu regionali de sa lìngua ant postu centucincuantamilla eurus po tradusi atus e documentus ufitzialis in sardu e catalanu, po furriai bilìnguis informus e calendàrius. Po is centucincuantases sportellitus comunalis in is chi traballant setanta dipendentis de sa Regioni ant postu cincuxentumilla eurus. A s'editoria po promovi e spartzinai informus e progetus in lìngua sarda ant destinau dus virgola cuatru milionis a is cincu emitentis televisivas e centumilla eurus a tres emitentis ràdiu. Sa Regioni at finas finantziau su Suns Festival cun cuarantamilla eurus. Assessorau regionali a sa Sanidadi. De su primu de martzu mudat su sistema de spartzinai is agiudus a personis istomizadas. Ddu comunicat s'assessorau regionali a sa Sanidadi, chi fait sciri chi sa spartzinada no at essi prus fata cun is potecarias, ca s'at a podi o pedì a domitzìliu o cuncordai s'arretiru cun sa ASL de riferimentu. At a essi su passienti a scioberai sa mellus manera. In su passàgiu de unu sistema a s'àteru s'at a assegurai sa sighidura de su servìtziu sena mudai nudda. Is personis interessadas in s'atopu chi no ddas cuntatint intre su s'undixi de su mese martzu podint pedì informus a sa ASL issoru o circai su nùmeru de telèfunu dedicau chi dònnia sienda sanitària at a ponni a disponimentu in su situ internet suu. Bussa de stùdiu Omero Ranelletti. Sa Fundatzioni Omero Ranelletti de su Club Rotary Internatzionali nd'at bogau unu prèmiu bàsciu forma de bussa de stùdiu inderetada a laureaus de universidadis sardas chi apant scritu una tesi de acabu stùdiu in lìngua inglesa o italiana asuba is chistionis acapiadas a crescimentu e problemas de sa sotziedadi in segus a s'amanniada tennològica cun mirada particulari a su crescimentu sustenìbili. Sa bussa de stùdiu est de cuatrumilla eurus. Po prus informus, oghiai su situ www puntu fundatzioniranelletti puntu com. Ressinna binu fatu in domu. Custu merì de is cincu e mesu in su tzentru culturali de bia Cattaneo ddoi at ai sa de dexiotu Arressinnas de su binu, atopu cuncordau de sa Cunfradia Igresienti de produsidoris e amantiosus de su binu fatu in domu, acontèssida patrotzinada de su Comunu. Intentu de sa Ressinna est de permiti a is produsidoris piticheddus de su logu de presentai su traballu de un'annu in is bìngias issoro.